Dè cho eòlach 's a tha thu air an t-Samhain, Emily? Chan eil mi eòlach idir. Uill, tha farpais-cheist romhainn an-dràsta, chì sinn dè cho eòlach 's a tha sinn air mìos an t-Samhain. Ceart ma-thà, cuin a dh'fheuch Guy Fawkes ris a' Phàrlamaid a chur na teine? 5mh latha, nach e? 5mh latha den den t-Samhain. An t-Samhain, 's e. Chan eil fhios agam dè bhliadhna. Ò, chan eil cuimhne agam, 1800 rudeigin. Bha mi fada ceàrr. Gu math ceàrr. Ò, tha sin. Tha mi a' smaoineachadh gun d' fhuair sinn an rud ceart, ge-tà. Aye, tha sin truagh, nach eil. Ok, dè an ath fhear a th' againn? Cuin a tha Latha Naomh Anndra ann? An 30mh latha. Aye, tha sin ann. Bidh fios againn air sin. Bha sin ceart. Uill, bha sin aon cheart, gu ruige seo. Dè an ùine a bhios a' comharrachadh Latha nam Marbh san t-Samhain? Mexico? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil thu ceart. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil thu ceart. Mexico. Ò, nach math a rinn thu, Emily. 'S e Laideann a th' ann an novem, ach dè tha e a' ciallachadh? Ò. Ò, an e naoi? Ò, naoi. Naoi, nach e? Bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn seo. Bha! Wow, cha robh sin dona idir, Emily, no? Cha robh sin dona, rinn sinn math. Aye, dìreach aon cheart. Tha sinn glic.